intage tentebe bintu ibere tayitemba kirembi yamono kiendegeko kera abange baino mwavumirire emyaka yonse close to emyaka 10 kiendege tali ngoro ega katika bere mukangaino mwamentu chibesa nchi amentetu Oboibi bwarenge town nobo nene mboko nyara gotwari baga tonyole chibesa cyo komenta none mishara Nyasaye n'omunya ekiagera na bwatire engitielia ebigoti engitieli nembe ebwate amaina manne kubwana ne enjo lakini nanyi bwatire gento kieke muko igwa abantu bagukura mukora okondama bakondama talikende nesenge enjo nayikire ko babwate abantu banje tu Oboibi negetamtam ndaite mbaki sambekemo nkuba igumuli badenga chibese chikoru KTRH cyagenda osimba obara enusu cyagenda epenke chindogenda na chirocho aralia nchi gani dunia gani abantu abakonya bakolire KTRH ko bomufiricho basi bankonywa chibese bankonyu bunama be abe kristali yani engitiye asibabe gete umufereji KTRH abali mwe naje tenkanyora KTRH semeti yenye tate bawo sangeri 47 million ekeronata cha umupiroli baye nkonywira mache manyanga egendo kiabete nkeringa chibesa chikacharuka kur 47 million to 180 million abaisi ababose abakungu ababe bankolierege chiko chibesa cy'abananchi mo wanchangente ngitie